Manipur ngakna Government Polytechnic takhil gi watliba oja amadi non-teaching staff hapidaba tuan-tuanba demand sing thabakta onthoktabagi mayokta mahiroi singna institute asi matam kaktana thingzinkhrai. Polytechnic asigi mahiroi singna ngarang fawhi manungda makoina taliba demand sing pibinaba matam thakhrabaso Manipur ngakna thabakta onthoktabagi mayokta khongjang asi changsilakpani. Mahiroi singna get show lonsin bagaloinana institute asigi oja amadi staff amata changhankide. Khongjang aduga mari leinana college asigi finance secretary Warren P Kamaina Polytechnic asi awat padana thalle loinana oja humfu legadabada oja kunma thoina mahiroi singda wana mahi tambiri. Masigi mathakta atopa subject kharagi oja amata leitri. Masina mahiroi singda karigidamak institute asida mahi tamlubano haibigi pendaba faunare haiki. Institute asigi chowkidar mapan legadabagi manungda chowkidar amatta leitabadagi mahiroi singi gari amadi library gi machak mathum toina mangle. Masida natana college ki campus ta atopa mafamdagi lakpa miyoi singna mayai kaba chinjak chafam onthokle. Leingakta miting changbinaba governor da memorandum fawba pisilabasu karigumba khongthang amata lokhalaktabadagi khongjang asi changsinbani haina kamaina fongdokhi. Governor jo khana memorandum pisile hoje po action cam lobby de August day 28 ta okoi protest ho phamja kre hoje po action cam lobby de protest pham matung ina okoi ngasi date 8 phaw manungda oina ngairani adu action lobby da di okoi college thingjin gani haina hai ki bawa pham ama tham ki ba oina ngasi okoi college thingjin jabani oja wali se civil department da 11 leido ahum ta lere atopa department so chap manare man leise chokidar 9 leido 0 lere yeng simbi ngai mi kam laitre satra ki punchi se pura phagi oina leire hoji aduga department physics maths and humanity high subjects unity oja sunai leite aduga civil gi oja ahum lei asi sisina minister tawe ade electric gi jungai pharmacy gi ju oja ahum lei asina dum loina minister talak pani aduga non teaching staff samata leite khara dilai amani lei adu na di ngamdre aduna